Wag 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 wag. Wag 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 wag. Wag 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 wag. Wag wag. Winawag wag. Winawag wag. Iwag wag mo ang buntot. Winawag wag. Winawag wag. Wag wag wag. Wag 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 wag. Diba? Winawag wag. Winawag wag. Messi. Na, tignan nyo, may daga dun. Ha? Tignan mo lang may daga dun. Tignan nyo. Doon. Halika. Dito. Ano naman eh? Ano naman eh? Madi. Tignan nyo may daga dun. Diyan, hanapin mo dyan. Sa labas. Tignan mo yung daga dyan. Wag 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 wag. Wag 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 wag. Tignan mo nga may daga doon. Halika na nga. Wag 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 wag. Wag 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 wag. Buksan mo lang yung pinto. Tignan mo may daga. Patayin ko na. Ha? Patayin ko na.